Veel mõned aastat tagasi ei teanud ma, mis minu elus saab. Täna on mul oma IT-ettevõte. Nii kaua kui mäletan, pakkusid arvutid mulle huvi ja arvasin, et sellest huvist võib saada mulle töö. Läksin õppima Tartu Kutsehariduskeskusesse, kuna see tundus mulle kõige mõistlikum valik. Kooli ajal läks nagu ikka, vahel ülesmäge, vahel allamäge. Aga kui huvi on, siis on IT-t õppida lihtne. Tegelikult pakub kool hästi palju võimalusi, kas või kutsevõistluses. Mina näiteks käisin Euroskillsil ning tõin seal kolmanda koha ja palju rahvusvahelisi tutvusi. Minu kooli ajal loodud ettevõte tegutseb edukalt tänaseni, viies ellu huvitavaid IT-projekte.